Molweni, hello. Ndithembe niyaphila nonke. So abanye benu ke beba-aplayele e-University of North West bakhala ngale page babastakhe kule page abakwazi ugqitha kule page. So sesikwi-stage ke ngose-registration. So uba ukule page soyenze yonke enye into mos ufumene i-acceptance letter yakho wazilandela ezinye izi-steps kodwa ke ngokuthe ume ngxaki kule page. So make sibuye umva kancinci sibone uba sizayinceda njani le nto le page. So sawubuyela kulaa email yakho ke khona laa email ethi setting up your NWU email address, yebo. So abanye bayifumene ngomhla ka-17 kaJanuwari lo email, mhlawumbi ke bakhona bayifumene earlier. So sibuyele kulaa email, xa usiya kulaa izawuthi ke dear Miss or Mr. Banibani xa singena kuyo. Then kwi-step 1 ithi setting up your account, ne? So number 1 uthi your NW email address is your student number, right? So abanye ke student number zabo bazithunyelele ngoWhatsApp, mhlawumbi ke bakhona bazifumene nge-email enoba usifumene ngeyiphi indlela kodwa ke izawuba si-student number sakho. Masithi ngokomzekelo i-student number sakho siqala ngo-1 2 3 4 5 6 7 8. So izawuba ngulo 1 2 3 4 5 6 7 8 at mynwu.ac.za, right? So izawuba ke i-email address yakho entsha leyo yase-University of North West ngaphandle kwale personal email obusoloko uyisebenzisa mhlambi engu-ikhona@gmail.com okanye ikhona@yahoo.com. So une-email address entsha ke ngoku. Emveni koko uzaya kwesaa step sesibini esithi password setup. So cofe la password setup iza kuthatha ke ngoku kubeke kule page, right? So i-password yakho ke ngoku izawuba yi-ID number yakho yonke @N i-capital letter WU small letter. So i-ID number yakho @N capital letter small letter WU. So nayo ke ngoku intoni i-email address yakho entsha yase-University of North West ibe seba yi-password yakho, yayibona? Then emveni koko ke uya kwesaa step sesithathu uye kulaa ndawo no-Microsoft 365. So uba awunayo Microsoft 365 umdawunlowude, zawucofa nje phaa kuye umdawunlowude. Then iza kuthatha ke ngoyona ikubeke kule page. Yabona xa ukule page ethi Microsoft 365 kuzawuba khona ilinki lapha ezantsi, ayivelanga kakuhle ke ngoku apha. Ilinki lapha ezantsi ucofe yona, iza kuthatha ke ngolo linki ikubeke kule page. Then ucofe phaa ku-number 1 phaa kuthiwa go to https://portal office.com. Cofe phayana. Then ke ngoku iza kuthatha ikuse straight kwipage kaMicrosoft. Xa ukulaa page kaMicrosoft izawukhethisa kukhona izawuba nika ii-options eziyi-2 noba ukhethe lesekuqaleni noba ukhethe leyesibini. Andisayikhumbuli ibhalwe ntoni le yokuqala okanye naleyesibini. Kodwa noba ukhethe lesekuqala noba ukhethe leyesibini. Safely lesi-2 masithi ukhethe le yokuqala, ne? So iza kuthatha le yokuqala ifune ufake i-email address yakho okanye ifowuni number yakho. So masithi ufake i-email address yakho. So uzawusebenzisa le email address yakho intsha yase-University of North West le iqala nge-student number sakho @mynwu.ac.za. Izawube seyifuna ke ngoba udawunlowude i-Microsoft Authenticator. So uyidawunlowude ke uzawuya kuPlay Store wakho efowunini yakho utype Microsoft Authenticator bese usithi download. Then emveni koko ke izawube seyiveza laa ndawo inesikena nalapha ekhompyutheni izawube seyivela iskeni izawuvumela ungene kwiskena uskene ke ngoku inantsika yakho phaa i-barcode yakho. Then ke ikhompyutha yakho icommunicate nefowuni yakho. Then ngokomzekelo mhlawumbi kuvela inamba kanje ekhompyutheni mhlawumbi number 34. Then kufuneka utype lo number 34 nasefowunini to verify uba ziyahambisana ifowuni yakho kunekhompyutha. Emveni koko ke izawube sakuthatha ikubeke kule page then ube socofa la yes ulandele ii-instructions igqibele ke ngoku kule page. Xa ufika kule page ke ngoku ibukeka ngathi nje yi-dead end le page kodwa ungacofa phaa ezantsi, yabona phaa on your bottom left ucofele phaa. Kufuneka xa ucofa phaa kuvele i-inbox yakho elo hlobo. Inbox yakho enezinye ii-login details ezizawusinceda kwi-registration, yayibo? So uba ayiveli le email xa ucofe phayana, loo nto iyawuthetha uba
makhe sibuyele umva kancinci siye kule email besiyisebenzisa ekuqaleni, yebo. So izawuthetha uba buya uphindele kulaa email ethi setting up your NWU email address. Ucofe le option yesibini ke ngoku ekuqaleni bucofe uMicrosoft 365. Ngoku uzawucofa uwebmail client. Ucofa uwebmail client, yayibona? So ucofa uwebmail client wakho, right? So ngoba kakade sowuloge in ngezinto zakho apha. Fanele iwebmail client ikuthathe ikubeke kule page inale email. Ifanele le email isuke ku-noreply@nwu.ac.za, right? Uba ke ithe before ifike kule email ifune mhlawumbi uqala uloge in, uzawuloga in ngayona la email yakho ene-student number, ube so usebenzisa la password yakho, i-ID number yakho, then it should lead you to this page, right? So apha ke uzawufumana i-username yakho, nale username iyenye email address, but le email address ke ngoyona i-number @mysis.nwu.ac.za. So ezi ke ngoku i-login details zizo ke ngoku sizawuzithatha siye nazo phi ku-student portal. Apha sicofa u-student portal, then u-student portal uzawufuna siloge in. Then xa siloga in sisebenzisa ke ngoku ezi login details sizifumene ekugqibeleni, yebo. Then ke ngoku student portal wakho wakuba uloge in, it will take you to i-dashboard. Nanto ke i-dashboard. Uba ayikuthathi kuse ku-dashboard, mhlawumbi uzobe une-windows ezinintsi ozivulileyo kwikhompyutha yakho, uzicime zonke ezinye iwindows, uqale phantsi. Ungathi urestarte nekhompyutha yakho xa mhlawumbi kungenzeki. Kodwa it should lead you to i-dashboard. Ndicacisa loo ndawo ngoba abanye bathi ndingenile nje kuMyPortal kodwa ke ngokuna ayindisi ku-dashboard, indiphindisela kulaa email yam yasekuqaleni. So loga out, mhlawumbi urestarte, uphinde futhi uloge in ngezi login details zakho zokugqibela phaa kuMyPortal. Ifanele ikukhokelele kule page. Xa sowukule page ke ngoku uya phaa ku-registration. Uzomcofa kabi, izofika emhlophe laa registration, then bese itshintshe ibe blue. Cofe laa registration o-blue. Then emveni koko ke ngoku uzawuza kuloo registration, lo uzobe seyiblue naye. Xa umcofa ke yena ke avule enye page. So uba ke ngoku ubhlokhe ii-notifications, uzawufuneke mhlawumbi ujonge uba uvule kweyiphi page, ulandele uba ivela kweyiphi indawo ekhompyutheni yakho le ndawo ye-registration, kwezavula enye ipage. Then ungene ke kuloo page. Lo page yile ezothi curriculum based registration, ne? Inale information. Then uscroll ke ngoku uye ezantsi, ube sowusiza apha uzothi agreement, ucofe, uvume phaa la agreement, then izawuthatha ke ngoku ikuzise kule ndawo, kulapho uzawurejista khona ke ngoku apho. So nazi ke ngoku ii-tabs nee-buttons ozawusebenzisa. So ngumzekelo lo esi-student sona senza i-Bachelor of Arts kwi-Public Governance. So uzinikiwe ke ngoku ii-courses zika-semester 1 nezika-semester 2. So masithi ke uyarejista, izawufuneka ucofe kule ndawo, kule button e-green. Ucofe laa button e-green, masithi ucofe le yokuqala. Then izawuvula enye ipage ezokuvezela information ene-timetable, mhlawumbi izokuvezela negama lecturer wale course. Then ube sowukhetha futhi, ube sowukhetha loo button. Uzayibona information izawuvela phaa, izawukhokelela uba cofa ndawoni. Then izawutshintsha ke ngoku le button wakube uyikhethile le subject. Itshintshe ibe ngulaa red, izawuba bomvu olwaa hlobo. Then ugqithela kwenye i-subject, uphinde ugqithele kwenye i-subject, uphinde ugqithele kwenye i-subject, yabo. Xa sowuzikhethe zonke ke ngoku ii-subject zakho, apha ezantsi kuzawuhayilitheka usubmit. Yabona umzekelo, sesizikhethile ii-subjects apha. So le i-subject eshiyeke i-green, inebhathini e-green apha, ayivumi uba siyikhethe, ne? So zonke ezi zi-red zivumile uba sizikhethe. Then ke ngoku xa sowuzikhethe zonke ii-subjects zakho, ucofa u-submit, yayibona? So ucofa u-submit. Uzawube ke ngoku ugqibile
ukurejista. Then izawuprosesa uzayibona izawuprosesa, ucofa usubmit, izawuprocess. Uba mhlawumbi ithi kukhona i-error, uzawuphinda uqale phantsi futhi uritраye until ide ivume, yayibona? Then emveni koko ke uzobe seyiba nepage ezawukuvumela uba udawunlowude i-proof of registration. Yiyo ke ngoku azawudinga laa proof of registration. So uba khona nantoni na ke mhlawumbi erongo, uzawusuke uthi xa sowufika ekhampasini ke uhambe e-admin ucele bakudawubl tshekele mhlawumbi xa khona into ongayiqondiyo, yonke into uqiniseke uba yonke into ihamba kakuhle. Enkosi, ndithemba kucacile.